Ya, halo sahabat Idukai dimanapun kalian berada, selamat berjumpa kembali. Kali ini saya akan membawakan tutorial sebuah aplikasi yang namanya Google AI Studio. Nah, terutama saya mau menyampaikan kepada sahabat semua, mungkin ada sahabat yang sudah terbiasa memakai aplikasi ini, dan mungkin ada juga sahabat yang belum mengenalnya. Nah, nanti yang sudah terbiasa menggunakannya bisa ditularkan kepada sahabat dan teman-teman yang lain, karena saya yakin betul bahwa program ini sangat-sangat bermanfaat. Nah, mari kita lihat bagaimana caranya kita bisa mengakses program ini. Ya, sahabat tinggal masuk ke Google Search saja, diketik di situ Google AI Studio, oke sahabat. Kemudian diklik. Setelah diklik Google AI Studio, maka akan muncul tampilan seperti ini, sahabat. Nah, sahabat Idukai, setelah kita melihat tampilan ini, di sini ada tertulis Talk with Gemini Live. Nah, ini artinya kita bisa berkomunikasi secara langsung dan interaktif sekali begitu. Jadi interface ini sungguh sangat menarik. Kita bisa ngobrol langsung. Nah, tentu saja masih ada banyak fungsi daripada Google AI Studio ini. Nah, kali ini khusus kita berbicara tentang bagaimana menggunakan Google AI Studio dalam konteks Talk with Gemini, kemudian bagaimana kita bisa berinteraksi dan berbicara dengan aplikasi ini. Nah, sahabat, setelah kita melihat tampilan ini, sahabat bisa masuk ke mikrofon di sini, tinggal diketik saja. Maksud saya tinggal diklik saja, maka akan muncul di situ mikrofon. Apapun mikrofon yang sahabat gunakan, lalu izinkan. Nah, setelah diizinkan, kita sudah bisa memakainya. Hello, good evening. Hello, good evening. How can I help you? Well, this evening I would like to practice my English. Do you speak English? Okay, I can help you with that. What would you like to talk about? We are going to talk about sport. Okay, sounds good. What sport are you interested in talking about? Yeah, I would like to talk about golf. Could you tell me how we can play golf? Sure. Golf is a game played on a large course with a small ball and a set of clubs. The object of the game is to hit the ball into a series of holes with the fewest number of strokes. Would you like me to explain more of the rules? Yeah, I'd like to know how many clubs are there in the box club. The standard set of golf clubs usually includes 14 clubs, but the actual number can vary based on individual player preferences. Would you like to know more about the types of clubs? Yeah, I would like to know about the 14 clubs. What are the types then? Okay, there are different types of clubs. There are woods, irons, wedges, and a putter. You want me to explain each type in more detail? Yeah, what is the putter for? The putter is specifically designed for use on the green to roll the ball into the hole. It has a flat face and is meant for short, controlled strokes. Do you have other questions about other clubs? I see, I understand. And what about when I start driving the ball from the tee? What club should I use then? That is usually done with a wood, typically a driver. Would you like to know more about when to... When I hit the ball with a driver, normally how many meters does it take actually, the normal one? The distance a golf ball travels with a driver can vary widely based on swing speed, technique, and other factors. But a typical range for an amateur golfer is between 180 and 250 meters. Do you have more questions about driving the ball? Sahabat, jadi itulah tadi saya mencoba berbicara dengan Gemini. Jadi aplikasi ini bisa langsung merespon, di mana saya mencoba bertanya tentang
olahraga. Dan olahraga yang saya pilih adalah permainan golf, dan saya mencoba menanyakan hal-hal terkait dengan permainan golf tersebut. Ternyata Gemini bisa membantu saya dan bisa memberikan informasi yang tepat tentang permainan golf ini. Nah sahabat, mari kita coba sekarang bagaimana kalau kita belajar bahasa Inggris misalnya. Kita coba melatih kemampuan kita berbahasa Inggris dengan menjadikan Gemini sebagai mitra kita, mitra bicara kita. Mari kita coba. Hello Gemini, I would like to practice my English now. Okay, I'm ready to help you practice your English. What would you like to do? Well, actually, I would like to do my IELTS test. What should I prepare for my listening then? For the listening section of the IELTS test, you should practice active listening, familiarize yourself with different accents, and try to improve your note-taking skills. Would you like to work on any of those areas? Can you give me an example of the listening test? I can't give you an actual audio example of the IELTS listening test, but I can describe the kind of tasks you'll encounter. Would that be helpful? Yes, of course. Try to just describe. Okay. The IELTS listening test typically has 4 sections. The first 2 are usually about social needs, like conversations between 2 people, or a monologue about a day-to-day topic. The last 2 sections are more academic, such as a lecture or a discussion between students. Does that make sense? Yeah, and now about reading. Could you give me a small piece of the example of reading? The reading section has 3 passages from academic or general interest sources, and questions about them. These might include multiple choice questions, short answer questions, sentence completion, or true/false. Would you like to know more about the question types? Well, actually, my last question is, what should I prepare to succeed my IELTS test? To succeed on your IELTS test, you should practice all 4 skills: listening, reading, writing, and speaking. You should also familiarize yourself with the test format and manage your time effectively. Do you have any questions about any of those areas? Ya, sahabat Edukai, luar biasa bukan? Jadi tadi pertama saya menanyakan tentang bagaimana saya bisa bermain golf dan apa saja jenis-jenis golf club yang saya harus miliki kalau saya mau bermain golf. Kemudian seksi yang kedua, saya mencoba bertanya kepada Gemini tentang persiapan tes IELTS saya dan apa yang saya harus persiapkan kalau saya mau sukses dan saya mau lulus tes IELTS saya, misalnya saya bisa mencapai 8 atau mungkin 8,5 dan sebagainya. Nah, ini luar biasa sahabat, bisa digunakan untuk berbagai hal sesuai dengan kebutuhan saudara dan juga kebutuhan kita sehari-hari bisa ditanyakan di sini. Nah, jadi jangan sampai kita tidak tahu bagaimana memakai aplikasi ini karena ini gratis dan ini juga bisa di-download dan digunakan di mobile application atau di handphone sahabat semua. Jadi sekali lagi selamat mencoba dan semoga aplikasi ini bisa membantu. Pada kesempatan yang akan datang saya akan menggunakan Gemini ini untuk bagaimana kita gunakan untuk berkonsultasi tentang kesehatan kita. Jangan lewatkan video saya yang akan datang. Saya akan mencoba menggunakan Gemini sebagai konsultan kesehatan saya dan saya akan menyampaikan keluhan-keluhan saya dan apa yang disarankan oleh Gemini. Selamat menonton dan sekali lagi terima kasih. Mohon juga sahabat bisa like and subscribe channel saya ini supaya saya semakin semangat untuk membuat konten-konten yang sekiranya bermanfaat bagi sahabat semua. Selamat dan sukses.